النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Watukufu, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aridja aripvuwe ye mfu wahatru. Na miongoni mwa ze ndrongoo ndjema za mfu eka hafu, ye ndrongoo ndjema ya handani, ndo undrihana na wanadamu, walo na mmo, walo mwombelea dua. Mwenyezi Mungu adjaaliya ka arirenge ya ada iyo, ngasi niyo harumwa ho bango watru pvanu. Heni mfu wahatru ya hafa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Mwenyezi Mungu narisaidiye. Pvao wendji wahatru, ngarishuhulihao, ridje rimwombele dua. Ze dua sisi rombao. Nuka, osiku ridjo hufa, pvatsu ni hunde wangu, wadjuka na mmo, warombele dua, ba kaburini na taabu zindji, na kaburini hama nde namna ye mbanzi ya hamba, kaburini hamdru aeshe, bali uhoza. Ye mfu wahatru wayi, hama ndo wafu wahatru rambiwa ukana, اذكروا مكارم أمواتكم. Na mdo vumbuwa ze ndjema zaho owafu wahanyu. Sha harumwa ze dakika ndraru, ze dakika ntsanu fundi yanika mdjuza ni samba mbili. Ze dakika ze mbili, ngamdjo fasiri aya tsa ilubu koriandisa harumwa ye hikima ya pvira ila. Ze dakika ndraru zabaki, ngamdjo vumbuwa ye mfu woyi nene tsangadini. Tsena rulishiliza na ukana, eka ngarivumbuwao wafu wahatru, ne maranga, wamizo wafu, honi honi zo rambao mtsindo shangaya. Shangaya ndzo, ribwe mashishiyo rishe zangwao, hena mndru yafanye selon ses capacités, selon sa compréhension, et selon wo ushindzi wahahe, bali namna Mwenyezi Mungu yahamba. Et puis, eka ngani mlongozi na hadi 40 na ngushu yo levalo, luhandzo mwesheleza no mlongozi uwo, bali ni kwa funvu la ilmu sha karitanikiwa pia. Ye aya ngiambao dje, ngiambao ukana, يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. Basi mbuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa zinu ngwambo, ngwambo. Ewe, eni tengwe ikao ndo makati pvanu mwishiliya mfundi yarongowa. Ndila Mwenyezi Mungu arongoza, يا أيها الناس, ndani tengwe makati mwishiliya mfundi yarongowa. Tsi basi Mwenyezi Mungu tsena ngurongozo ndo. يا أيها الناس, ndani wandru ikao ngamdungao ze média. Reka nde za image, reka nde za sauti, ikao ngamrishiliya pvanu Mwenyezi Mungu mwambiya nudje. إن كنتم في ريب, na pvanu Mwenyezi Mungu ngurongozo wanu mafalsafa wahanyu wanu wa Europa wanu. Ikao ngwa dute onetswa kiyama. Ani ngurongozo wanu wastaarabu, Mwenyezi Mungu yawanika ilmu hata wenda hata wadiwaza Mungu, hasibabu ni ilmu yahao, hasibabu ni ze mali zahao, hasibabu ni ujuzi wahao, hasibabu ni ustaarabu wahao. Mwenyezi Mungu ambiye dje, إن كنتم في ريب من البعث, si vous doutez réellement du jour de la résurrection, eka nganina shaka yahe usiku ya kiyama. Mwenyezi Mungu hakauwa, hakandza yawarudishe, hakandza yawakontresha hakistaarabu. Eka ngamdute onetswa kiyama, na mtsudjangaliya. فإنا خلقناكم من تراب. Rantsi. Ili yamise, ili yamise ukana, mi ndo naka tayari niumbe mbaba yahanyu Adam, le premier prototype de l'humanité. Tsi basi nimpange من تراب, nde namna mbaba nu, à partir de l'argile. Tsi basi. Mwenyezi Mungu ya procédé harumwa zila mbavu zahe ze côtes za Adam, yatowe mdzadze wahatru Hawa, ndinamba, "Oh, إنا خلقناكم، فإنا خلقناكم من تراب," tsi mumbuni ha kavu. Basi baada rambe namna iyo, ili ya défier wandru wendza akili, ili ya défier ma scientifiques, ili yaonese ka il est le suprême. Ngwambo dje. Ye خلقناكم من تراب, mbaye wahanyu, na koko wahanyu, madama tsi mumbu ha turabi, tsi rantsi. Ye procédure iyo tsi izini, Mwenyezi Mungu hayizimu kapvatsi mndru yoshinda yaumbe ha kavu. Ngamdjo be fanya ze réseaux ha kavu. Mwefanya mnanzi yo, mwefanya des objets, tableau d'ornement et de décoration, sha ho kamshinde mfanye lila. Mwenyezi Mungu haziyawo. Ki Mwenyezi Mungu harimka hindri, ababa sengu, Adam, dauni mdrumshe waho, na mdru endeleana. Izila wababa hatru ni wadzadze hatru wafanya, ye makoko hatru ni wababa hatru wafanya, wadja waza wababa hatru ni wadzadze hatru, waho wadzadze hatru na wababa hatru wadja warizaya, watru ulo djumwa uzaya. Halafu hakaureleza, eze ni wanazioni mwandzo mwende mwasome utwabibu haswa no utwabibu wa gynécologie, inde aya yahe gynécologie, yahe ilmu gynécologie. Sa inu, nde aya ilo harumwa surati al-Hajj, ye aya ya 5. Yambao dje, yambao, فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة. Hapvasa inu ngamdjo uzalwa ha nutfa, ha sperme, mani. ثم من علقة, mani ikao ika ndjia harumwa ye ovule ya mdrumshe tsa mwono ngedjo enda yake hindri ya alaka. Na ipvandre wa damu. ثم من مضغة, après e mudghati le mna ipvandre wa damu ola ya transformé harende mna ipvandre wa nyama. Wokwe mna ipvandre wa nyama wo, وإما مخلقة, imma ya produise mwanadamu, enda hata développer hata mwanadamu yazalwa, أو غير مخلقة. Ou plutôt, ola mwanadamu ila mna panga wa damu wa nyama ola, yake ka développer ha, e mwana ndila mkuamba tsomwa. Basi Mwenyezi Mungu hakaendelea yaeleze système iyo yaeleze. Pvane mana Mwenyezi Mungu hakofanya zinu hindri. لنبين لكم. Afin que nous vous clarifions notre système de procréation sur terre. Ili rimbenulieni, he namna mwanadamu yadjao duniani mwa mtru wawe maneno. Bo we falsafa, bo we scientifique utowe maneno, bo we journaliste ulo wapvo utowe maneno, uremo usilamu, usilamu ikao yaumba Mungu ikao, ili yatsongeza ulo ya hunika matso na mayo, bo pudja dasi, na bo sitsulo, na mwa kwatu, wanambia zano ngo télévision, hatuli hari baba, hari rajize, rona kaka pvatsi modeli so luo. لنبين لكم. Ili rimbenulieni enamna zinu zinu za kantsi. Ye mndru yaelewa ndrongoo nde masala yanu, un gynécologue allemand. Ya paro dja Suudi les années 80, walo wanazioni iho. Hakaudja hindri, hakaudja yarithibitishe sisi zisilamu ra ero mswahafu, yo c'est récent, il y a 25 années, 25, 30 ans. Yadja yarithibitishe image à l'appui, ne science yahahe yaronesa ukana, bali pvanu ye aya inu ilo harumwa surati al-Hajj, harumwa ye aya ya 5 inu, Mwenyezi Mungu emguhanu yayamba, bali pvanu inu harumwa ye science yahangu tsa inu, enamna zadjiri, enamna Mwenyezi Mungu yahamba, enamna zilio pvanu, bali Mwenyezi Mungu hadétaillé ndrongoo ndro raha nasi, ba, wona soma ye aya iyo, wenu la chercheur, yadja kaurunise mafoto yamba mshulu barende, dja université islamique, bala tamwona kabarende, henda mwa université King Abdulaziz, hakaonesa ndrongoo izo ntsi pia. Hakaonesa enamna mdrume na mdrumshe kawaisa waendelea, nemna madji udjuwa harumwa ye ovulation ya mdrumshe, enamna kudévelopper ha. Yerenga heni aya, heni kalima pvanu, yelibiza le système scientifique ya ikao nde bela udja pvala. Yarambiye hombiso nukana, mimi kafiri, sha rangu nasome aya inu, nahundra kayi aya inu ngelola nao ne science yahangu naisoma université, ni pratique yo depuis plus de combien d'années, hein? Intsongeza leo tsisilimu nga muislamu, halafu tsirwawa ye dawa ya mtrume ilino liso wangu, enamna Kur'ani inu ya kantsi, Allahu Akbar jalil. Kafir, yasilimu, hasibabu nde aya rimwambiyaoni iyo. Basi Mwenyezi Mungu akaudjambe dje, akaudjambe ukana, ونقر في الأرحام ما نشاء. Ola mna madji wa kindume yandjia harumwa ye wazi ya mdrumshe. نقر في الأرحام. Ngarizuzao في الأرحام, harumwa ze rahmi za mdrumshe, opvahanu pvale mwana aliyo pvala, ما نشاء. Ye mwana ikao sisi ndo randzao yadje na mumo. ونقر. Ngarithibitishao rihentsi pvala, harumwa ye wazi ya mdrumshe ila pvala. Ye mwana, Sha nde mwana ikao ngarandzo yadje yazalwa. Ya waswili ye terme. Yadjamba dje tsena. Hadjamba ukana. إلى أجل مسمى. Détermination yahe date d'accouchement. Yaani ubenufu wahe date yahe accouchement. Uka, ye accouchement ngedjo ka mezi minga. Mwenyezi Mungu hamba uka إلى أجل مسمى. À une date bien déterminée. Ndezila ndo mfumo mzidjuwao. Oh, oh. Udjo uza hawi mwa. Ye mba docteur wamba uka ye wa mwa kadjana bahati nyindji ya uenshi. Wa udwa ba una mwa usema swala sha tsuda daru maswala. Ngapvo ntso mwa, yo udjo udja se, ngapvo uzalwa ndo tsi ntso mwa, yo udjo udja 7 mois. Badi wono mwana wazalwa ha 5, 6 mois, ikao tsa mwono. Ye sayansi leo iwa pvamba hata wana wo ngwaona mwo ngarenshi muda sina wo. Inde Mwenyezi Mungu akahamba أجل مسمى. Heni mndru ngena usiku yadjo uzalwa. Mezi shenda, sha ngapvo uzalwa, mezi shenda yabakisha ntsu mbili. Mezi shenda, mezi shenda yendjeza usiku ndzima. Mezi shenda, mezi shenda pvo tasi. Mezi shenda, mezi shenda midi. Mezi shenda, mezi shenda minuit. Ni mwono wana hatru. So ndo la ntsi ya kartazo la ila ndzima. Ngapvazalwa saa 1, ngapvazalwa saa 2, zila itsi saa 1 pili. Yudjoka saa 1 na sekondi 3, saa 1 na zila nani, ne sekondi zila pvo yotsi piya, zila udja mwanze litayi, yotso mnikani, wo mfano uwa hena mndru, yende he ankili yahe yafikiri mbapvi ze ndrongoo zinu. Ndo muhimu ya utoa mwambiani. Ndo karibu zifikiriya. ثم نخرجكم طفلا. Basi ika إلى أجل مسمى. Nde date d'accouchement idja. ثم نخرجكم طفلا. Kapvatsi mwanadamu yaparo roha ho mdani ha mdzadze wahe ya roha mdru hazi. كلنا أطفال. Hata mbaba hangu yanzaya, hatsozalwa mwana. Hata mdjomba hangu yanlela, hatsozalwa mwana. Hata koko hangu yanlela, hatsozalwa mwana, baada ndjo mdema mifano, koko hata muno, ngo ntsozalwa mwana, ngo muno pvanu liyo pva, ngo muno tsolo pvanu sudjasi baliyo, ngo muno pvanu tsena, makoko hangu ndo dangu waliyo, kawesa wende kaburini. Ndo uhu wa Mwenyezi Mungu. طفلا. Nge mwana wewe udjo ka urendadje, لتبلغوا أشدكم. Ili mdje harumwa, pvanu wakaudja, ayi mwana weyi, nge adolescent, ayi mwana weyi, nge majeur, ayi mwana weyi, nge adulte. Mwenyezi Mungu hakaudja répartir tsena ze classes zahe âge. Pvanu ngapvo adolescent, wendo la ambisa maha, esa waswili maha 10 wendo. Pvanu ngapvo adulte, adulte en fonction des pays. Halafu masala Mwenyezi Mungu harantsiza makawaida ya ugérer. Hunu Farantsa inuka 21 ans, apvaha isi ngiyo 18 ans. Hula hatru ngiyo hili, hula hatru afikiri ka ngiyo 15 ans, hauka hula hatru ngarumia Usilamu, bimaana ngiyo 15 ans, hawo katika wandru waone ze farudhu zaho. Mwana mme, ze farudhu zaho, mwana mshe, hawo namna iyo. Ze farudhu ya mwana mme, de mani, kaisa, ngena sperme, uto, ye farudhu ya mwanamshe, yo mwijua neka ze damu zahe zila, zidjaka masala mendji, mendji, hau kauti na ushinda nimwambie nsha, ho wakati, sha ze ndrongoo zikantsi namna iyo, لتبلغوا أشدكم, mdje mke ma majeur. ومنكم, pvanu pvanu randzo waswili, ومنكم, sha mengoni mwanyu, من يتوفى, bali ngapvo wandru ikao ngwafishiwao raho dja waswili ila umri, ila balighi, ika ridjaona wana hatru wafa ha umri za pvili, wazalwa, karidjaona wana hatru wafa emaha 3, karidjaona wana hatru wafa emaha 10, karidjaona mwana mshe hatru wafa maha kumi na mingapvi, yaani, ngapvo wandru ikao kwatsu waswili hata ila âge yahe majorité. Ya ubalighi. Ye Mwenyezi Mungu ngwambo dje tsena haka kuna njisema biya yontsi piya, ili rione kamba ze ndrongoo zidjirudi na nzo tsi piya, Mwenyezi Mungu atsi namna yontsi piya yazamba, azandziya, sha yontsi fodi sudja yontsi piya dja utungo. ومنكم من يرد إلى أرذل العمر. Narangaliyani songo lo pvanu sontsi piya. Baada ya ukana karitsina mahala sawa. Sha ngapvo sisi mashababi. Rilo na ze nvu. Ngapvo mashababi tsena walo pvanu sha walo wale mivu hamba eza bwade. Ngapvo wandru walo hazi walo na ze nvu pvao. Sha ngapvo wandru walo hazi tsena waisa walemiwa. Basi wao walemiwa uhambwa إلى أرذل العمر. Vous redevenez enfant. Eka ngamsome aya inu. Mwandzo isheria mbaba hangu ngono ndo yandza hake aya inu ngetsungu mvungu. Sila hayeshi. Ndeno wandru ikao tsa ngono Mwenyezi Mungu hawaredjeza hama ndo unaidjana wahao. Bimaana, ils ont besoin des autres pour aller aux toilettes. Ils ont besoin des autres pour manger. Ils ont besoin des autres pour s'habiller. Ils ont besoin des autres pour, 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 pour. Yaani mndru nguhutadjio, wandru wanu waswili daraja ikao, ngahutadjio wandru mndru adjinadi wafanye ze ndrongoo zahatru, rangu utawaza, rangu hula, rangu wandru msha, rangu pva, o mndru ikao. Wa wandru ikao, waono ze nvu zahao, no ushujaa wahao, ne ze hazi zahao. Heni djo kana mmo wa baba, Hata maha 90. Na kiradhi be makungunu ngadjo hufa. Na kiradhi, sabu ono bale lingo ngalidjo data, like namna inu. Na kiradhi, bo mhono ngodjo data uko kirudjuha. Na kiradhi, ba ngedjo data hindri nini, yani mara mwele ukana, mdru kaduta djabi, hata wondo muhade, ndi, ba habari ka umuhade, ufanya maha 90 duniani. Uremwa ni mvuwata basi, uremwa ni djuwata basi basi, wa baba hatru wa Komori. Nyi mlimi hata we isonko pvala, na wo djumwa mwisonko na dahubini. C'est-à-dire, hopashia ye makungunu isalemiwa. Hopashia hanyu, kwezi baba mzee, ayi makungunu hanyu isa kalima kamdjaroha, ayi maha 12 hatru. Sha mdru he maha 30 na 40. Si basi mwende Bushini, ngo tsena msimu hata bayi, watwanda mdinise, mdinise. Si basi mdja hunu tsena, sabu ono mdja hunu tsena msimu hata basi. Mwisho ndo wata mwana bela baba hangu roha mizi 8, mizi 6, wakaka rono si wana, wakaka rono sono tsipele ndini, zeno ngozini pe ayi ngizamba. Halafu Mwenyezi Mungu hadja ngonise tu, wala mkana لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. Ye maana Mwenyezi Mungu yarenda, wa baba hama ndo wahangu, ni wa baba wahatru waisa walemiwa. Ye maana Mwenyezi Mungu akawaredjeza hata hama umuri wa, upungufu wa umuri. لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. Ye aya inu ngeonesa udodo leo la maladie d'Alzheimer. Ye aya inu nde aya ionesao wade wa Alzheimer. Tawaswan harumwa ye maana, hauka Alzheimer, mdru na Alzheimer leo, لكي لا يعلم من بعد علم شيئا. Na mwangalie wadzadze wala harumwa ze maison de retraite. Ngwambilwa obwe, wamba, ha, mri, watse, ngodjo kama wa mndru, wanu, warongozo, sha kwasoma bwabwe, ha, mri. Wambwa mri, ha, nde mvua. Wambwa avion, ha, nde métro. Bimaana, baanda wakaudjua, Mwenyezi Mungu hawarende wandru kwa wadji, sha walo na akili, walo na mo, walo pvanu, walo na matso, walo na mashishio, walo na edamu yendao, hama ndasi, sha Mwenyezi Mungu wandzo, zinu pia zinu ndini, inu mifano, وترى الأرض, ngaridjo zabo, harumwa itafsiri ya aya inu, basi dakika ntsanu zahangu zihisa. Neshelezeze owandru wenye mfu woyi, ndrongoo zina kana wadiso waka juzi wa mazamoni, ya ukana mfu hama ndo yeka hafu. Ikao, harumwa uhayati wahe wontsi pia hakadjuma ufanya hazi, ili ya traiter owanadamu wa wadero wa Islamu, wandru wa Islamu. Ikao ladhimu mfu woyi we hafa, ridjuse mandza sontsi pia rumwombele dua ndjema. Yende mbepvoni, yo dua ruomba, shezi ule ya Mwenyezi Mungu ndo ulo nizo, ya kwa mnongozo fundi wangu, mdjomba wangu, uyalo pvanu, wode mwananya, eza djiri zila zidjiri tsena, s'il vous plaît, wa baba hangu, na pvo ntsudjusa ledji. Sha wamba ridjeri mndrongoze kidini, ye mfu yahatru yatsibaki, mdo wana naye, ya ukana, eri mbe, hau tsi mbe, kwezi wadjomba hangu. S'il vous plaît. Leo zidjili ya tonton, sha maudu katsudjila unarwa, ajizi sa zidjila unarwa dina tsena, s'il vous plaît. Ye mfu hatru ka hafu, ngulindo yende kaburini ya sterehi haraka. Si cet homme-là, Dieu lui avait réservé sa bienfaisance kaburini. Eke mndru mfu hatru woyi. Mwenyezi Mungu akambandziza neema kaburini. Wakati bo hantsi pvala wontsi pia ngamdjo uzidi pva kaburini. Rowana he, rowandu za hera, swandu rasaidia. Zeno ngezo tsi pia mndru hata train. Yo abole, oh, c'est tonton, mais je m'adresse à tout le monde. Nadi mana Mtrume swalla salam amba kale ke mfu hafu, mwisa mfanya zila ndrongo ne zila. Kamna ntsi ne zila ntswa imwa djulu fanya halafu, kamisa mwende mvuriza kaburini. Mashuhuli yane mfu wandru we mwambeza haraka, baka tsina ndrongo dena nyima mtsena, le baada baki yabole ya hanyu. Kamtsuka amba kali tsilibia sudja sebe ezo hala wakadjana, ezo hala djilibia. Adjilili. Sha iladhimu nimbeze haraka nimbe kaburini. Eke tsuka mbaba hangu hafu pvanu, pvanu usiya. Basi pvanga rutsongora mahiyo, rudo djangalia pvatsu. Hanu usiya na mina mira, djuke katsifu, wa pvanu ndo ufanya mwendzishi yapvo. Baba hangu sudja simba, habeni pvanu ndo ufanya na mwendzishi yapvo. Eka tsifu ya Marseille na mwendzishi ya Marseille. Eka tsifu ya leshele kamtsi pvanu, na mitsilo kapvanu. Bo ngasina wanashe watru, mtsu djoka kana na mama hatru kana bewa, izo mbali baba za tsena. Ngamtsaho ne sister mndru ngozo parce que wodjini unali. Ngamnatso wafu hatru wa traîner, harumwa la glace, wa traîner. Tsi basi ngani harumwa irudia. Pendant que le mort est dans son machin là, harumwa ze frigidaire za hezila. Ngasi harumwa ndini mfu hatru, ngasi harumwa usumbufu wa roho. Yani nous prolongeons notre tristesse par nous-mêmes. Sisi wazinde de prolonger ze tabu za hatru. Kipinda. Katakana mumono, atrete wana hatru ntsi pia. Katakana mumono, katakana mumono. Ile oh, vous vous disputez à cause d'un pinda. Hama wanadamu watsona akili, na Mwenyezi Mungu harinikazo. Idhan, tsikana sisiemu yapvo, ndjuse ledji.